Jingkah in i topic u, loupina chamkim lou ti chu, thei khamkham in i seikhom uvin. Tuni lha a hi, loupina chamkim ti hi chomcha khat na kahin seinom in ahi. Matthew bung 21, chang 14 lai lele chu kahin sim ding ahi. Matthew bung 21, chang 14. Matthew bung 21, chang 14 a chun Pakai, Bible in, chuin houin a chun mitcho le elbai ho ahung un, aman amaho chu aboldam in ahi. Chuin houin a chun mitcho le elbai ho ahung un, aman amaho chu aboldam in ahi. Athutheng tah isim doh i Pau Pathen phatthei eiboh peh hen lang. Veleu hen, Pakai Jesu Christa loupi tah a Jerusalem alut jou a chun aman aloupina sumolpho thei ti tau hite, mihem hinkho in aman alim le amel a asem mi ho chu adeh din hou lamkai ho hinkho avetna ahile, kidah um tah, chonsetna tamtah chu amudoh tan ahi. Chujongle Pathen houna dinga kisa, Pathen houin aman aseina a chun, kapa in chu taona in a kimang ding ahi, ana tin. Ahivang hiche in chu bazar bang bangin akimangin, sum lhetna in akimangin, ima johna in akimangin, hitia chu bazar banga khu gin le ja um talouva Pathen houin theng chu hitia chu hou lamkai hon, mipi dinga ana hon u ahitan ahi. Jeh a chu aman hiche ana suhtheng a, asuhtheng jouva kona chu aman ahin manpat ahitan ahi. Hiche ni mama chun loupi tah ahung lut in Jerusalem houin asuhtheng in, hiche jouva chun houin a chun mitcho le elbai ho ahung un aman asudam in ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Lai chu phatechan veleu hen aloupina chu akilangdoh in ahi. Pharisee ho, ahilouleh dan thusun ho, ahilouleh Bible them tamtah jong aum uve, hou lamkai lentah tah jong aum uvin ahi. Ahivangin amaho chunga chun Pathen loupina chu akilangdoh jou tapon ahi. Ahivangin mitcho le elbai, min jong mi a asim lou ho chu, amaho chun tahsanna neitah a Pathen Pakai Jesu Christa ahin jot uva ahile damna chu amu tauvin ahi ti chu tulha phat a iseikhom diu ahi. Chu loupina chamkim ti taute. Pakai Jesu Christa chu Jerusalem loupina ho ve dinga chu che a ahipon. Hichongle ahoubu chu loupi tah ahi. Hichena chu Matthew bung 24 lang khu veleu hen, Olive mol sanga uma thu ahil a khun, hiche khu aseijui ho mi khat in asei chu, Pakai vetan, ichan geiya loupi hitam hiche houbu khu tia avetcha u ahi. Alou a loupi hi ahi. Ahile aman hilai tah chu ipi asei tam chu ven. Song jong khat le khat kipotho lou hel la ho hiche houbu khu kisuchim ding ahi ana tipeh. Israel mite ahou lamkai ho chu hiche Jerusalem loupina le Jerusalem houbu loupina a chu amaho chu ana kiletsah uvin ahi. Ahivang chu Pakai Jesu Christa nikhat le hiche kisuchim ding ahi atin, 70 AD chun ana kisuchim in ahi. Hatah in ana kisuchim in, mi jong tamtah athi in ahi. Hichu Pakai Jesu Christan asei in ahi. Hitobang bang chun hiche houbu jong Jesu Christa loupi tah a Jerusalem a ache ni chun, amahon kiloupisah tah in hiche mun chu amang uvin, hichongle asunga cheng, asunga um ho, hou lamkai ho chun, ading bangin mang louvin, taona in mang louvin, kiveina in ana mang tauvin ahi. Hijeh chun amaho chunga chun Pathen loupina akilang tapoi. Hiche jongle, Thuthung Lui chu vekit leu hen, mitcho elbai ahilouva le athipha, adammo ho chu apam a ana koi jiu ahi. Hiche chu amaho nat chu midang in akilah lou dinga chu ana koi jiu ahin. Ahivanga hiche thilbol practice chu ahung a ahile akhon khon na in hiche Pharisee Jesu Christa khanga miho chun ipi asei tauvam le, hitobang natna nei ho chu michonse ahi atiuva, amaho khosunga hung koi talouva khopam langa akoi jiu ahitan. Ahivang hichu dan in aumpon ahi. Sotna Pathen in ana sei chu ahile, amaho nat chu midang chunga akai lou dinga mi mun pam a akoi maimai jiu ahi. Ahivanga chu, hiche Pharisee ho, Jesu Christa khang lai chu vele hen amaho chun ipi asei tauvam, mitcho elbai achat theilou ho chu michonse ahi. Apen uva kona chonsetna ahilouva, anu le apan chonsetna anei jeh uva achate chunga chu ahi tia chu amahon asei jiu ahi. Hijeh a chu hitobang mitcho elbai ho chu houin kiti mong mong a chu alutsah lou ahi. Ahivang Pakai Jesu Christan hiche houin asuhtheng jouvin, houbuh asuhtheng jouva chun, mitcho le elbai ho ahung e kiti chu na. Kidang tah ahi jeh. Mitcho le elbai ho ahungin aman amaho chu asudam tan ahi. Pakai Jesu Pathen loupina chu hilai chun achamkim in ahi. Tunin jong i insung u ham, i houbung sung u ham, ahilouleh i khosung u ham, Pakai Jesu Christa chu loupi tah in sangan chungin ahung touve. Aloupina chu lhagao mit a bou mu thei ahi. Tahsa mit a vang ana mu jou tapouvin ahi, hou lamkai hon jong. Hijeh a chun Jesu Christa loupina hi iti kimu ding ham ti, masapen tah chu i lhagao mit u hi akihon angai jin ahi. Ahile tuna Jesu Christa loupi tah a ahung lut nikho chu iman u ahin. Aloupina chamkim hinam nang le kei hinkho a ti hi igel ding kadei jin ahi. Masapen tah in Jesu Christa loupina chamkim chu hoilai a kimu am atile mitcho le elbai hon tahsanna neitah a Jesu Christa heng ahin jot uva chun aloupina achamkim in ahi. Hebrew bung 11 lai kum thah a jong chun thupi in imang uvin na, bung 11 chang 6 chu ve le hen. Koi hile na, Pathen heng hin jon chan chu Pathen aum mong e ti atahsan diu ahi. Hichongle Pathen hi aholte chu ita reward thilpeh ape jing jing e kiti hi. Tahsan beiya Pathen lungto hoi ahipoi kiti chu. Hina chu Hebrew lekha jih pan koi hile Pathen heng hin jon jouse chun Pathen aum mong e ti tahsan angai ati. Hijeh a chu mitcho le elbai ho jong chun, hiche houbuh akisuhtheng jouva chun, hiche Pathen aum mong e, Pakai Jesu Christa hi Pathen tah ahi, huhhingpu ahi ti atahsan jeh uva chu hung uva, ahung jeh uva chu damna anei u tan ahi. Tuni in jong Pakai Jesu Christa chu ikhouvin ahung lut tai, ihoubung sungin ahung lut tai. Imu tauvin ahi. Ahivanga damna ngaicha ihiuva le ama koma eiho iche u ngai jin ahi. Pathen koma, Jesu Christa koma kineosah tah a chonsetna ilunga kiput puma, che a chonsetna gaphona ama masanga kineosah chu eiho bol ding ahi, Pathen bol ding ahipon na. Hina chu, Matthew bung 12 lang chu ve leu hen. Ngaidam theilou chonsetna Lhagao Theng taitom kiti um chu. Hijeh a mi tamtah in, ahile, tabang Lhagao Theng taitom khu tuni hin akibol thei dem, akibol thei hih dem. Iga gel le vang chu, kibol thei le kilom tah hen, ahivang chun. Hitabang chu bol ding ahi a, ahile Jesu Christa imitmu tauva aum angai jin ahi. Ahivang tunin Pakai Jesu Christa imitmu tauva aum thei tapon. Hichongle hitabanga thil kidang nabol mama chu hin bol kit hen lang, kitaitom hen lang le chu Lhagao Theng taitom kiti ding dan. Ahivanga ngaidam theilou chonset khat aum nalai. Chuchu ipi ham ti ahile tahsan lou ahi. Eitabang in nang le kei chu hougut hi, hijongleu hen, itahsan lou leu, hiche tahsan lou chu chonset ahin, hiche chonset chu akingaidam thei poi. Khatvei vei le kasei jin Good Friday masa langin jong. Eiho hi chonset jeh a meidil che hipouvin. Chonset jeh a meidil che hile, che ding hileu hen, koimacha vangam lut lou ding ahi na, ajeh chu Adam sunga peng kiti tapou, mihem sunga peng kiti tapou chu chonset beiya koimacha aumpoi. Hiche chonset jeh a chu meidil che ding hile, koima vangam lut lou ding ahi. Ahile ibola hi, meidil a che ding ahilou a le, meidil a che ding mi um ham atile, tahsan lou jeh ahi. Hina chu John sut Kipana Thupha in lang khu sim leu hen imu diu ahin. Lhagao Theng ahung tengle nang le kei chu ichung uva chonset um chu aman ahin phonjal ding. Hiche chu eihon ikihet chet tengleu lungheina inei diu, lungheina inei tengleu sochatna inei diu. Hitabang bang chu. Hitabanga mi pampai, mitcho le elbai ho a itia thempu hon jong amu nom lou. Hou lamkai hon jong kivoppi ding ahilou a, ahile thuhil dinga adeilou ho chu Pakai Jesu Christan houbuh asuhtheng jouva chun aman amaho chu akouvin na. Hiche mitcho le elbai ho chu ahung uvin, Pakai Jesu Christa kom tahsanna neitah in ahung uvin ahile aman damna bulhingset chu apetan ahi. Hiche veleu hen, hilaiya mitcho elbai ho jong chu, mitcho le elbai ho jong chu, Jesu Christa chu gingcha uhen lang hung da leu alahna um deh lou ding ahi. Alapna imacha um deh lou ding. Ahivang atahsan jeh uva chu hung uva ahin, ahung jeh uva chu amu u ahi. Thumun kipe ding in ahol chan chu amu ding ahi kiti chu na. Amaho jong hol puma, tahsan puma Pakai Jesu Christa heng ahin jot uva le amaho chu dam ahi. Tuni in jong i lhagao dinmun u hangei a kingaito diu kadei jin ahi. Insung, ahilouva le houbung sung, khosung hi ve leu hen. Boina le hahsatna, ahilouva le kidah um thil tamtah aum tan ahi. Hicho jouse hi boipi ding ahi nai, ahivanga i boipi diu amasapen tah chu eiho tahsan a i um u ham, i um lou u ham ti kikhol diu ahi. Hijeh a chu Paul in jong Corinth mite lekha ana thotna chun ana seijin ahi. Corinth mite lekha ana thotna khun ve leu hen, bung 1 chang 1 lang khu ve leu, vo mithengte kati, ati hi chu Paul in. Hiche Corinth mite chu mithengte tin akouvin ahi. Mithengte ti chu Pathen masanga mithengte, tahsan a nei a sochatna neite atina ahin. Ahivangin bung 10 lang khu ve kit leu hen, aman ipi asei ta am, tahsan a na um u ham, na um lou u ham chu kikhol uvin ati. Tuni in jong i kikhol diu kadei jin ahi. Eiho jong, hiche Jerusalem a hou lamkai ho, ahilouva le, Pakai Jesu Christa leng ham, leng hung hi aham ti tahsanna nei a, ginchatna nei a, Hosanna sam a, peng long long a um ho tabang chu ihi uva ahile, hiche mitcho le elbai ho sanga vangse le phattheina chang lou chu ihi diu ahi. Ahile ve leu hen hilai jeh hin, koima chan aginchat lou pente, mitcho le elbai ho chun sochatna akimu tauve. Amahon iti amu u ham? Ve le, Pakai Jesu Christa heng ahin jon uve kiti chu. Tunia jong hi, Pathen chu akum kum a kum 20 ahilouva le tua kum 50 ilhin diu ahitan, hou jong leu hen, he jong leu hen, ama heng ijot uva, chonset ngaidam inei lou uva le isochat deh lou diu ahi. Hina insunga jong apoimo pen, athupi pen tah chu sochatna ahi jeh. Chapang ho a dinga jong, nungah gollhang ho a dinga jong, kihetchet, amasa pen tah, athupi pen tah chu isochatna ahi jeh. Kei chapang ho, adih le chapang ho na, kho helou lai ho, alim amel kavetna, akichep dan u kavet teng le, kipa pa um ji ahi. Chapang ho jeh helou jong itam uvin na. Pakai Jesu Christa in jong asei jin ahi. Amaho chu pho hih un. Kahenga hin sol un ati. Chapang ho khu ve leu hen thilse abol jongle kicheh tah a abol. Alungthim them dan a. Hina chu Pathen, Pakai Jesu Christan vangam chu amaho tabang ding bou ahi ati chu. Ahivang tua hi, tunia hi eihon se le pha phatechan iheuvin, ipi chu ase ham apha ham iheuvin ahi. Chapang bang ihi tapouvin ahi. Ahivang hichu iput jeng uva ahile, ithi gei uva iput uva ahile damun ijot diu ahi. Hijeh a chu tunia hiche mitcho elbai ho banga hi Pakai Jesu Christa heng ihin jot uva, ama koma damna ihol uva ahile imu diu ahi ti chu kicheh tah in aumin ahi. English in, "Belief leads us," atin. Itahsan in eipui ahi na. Tuni lha a jong ibola houna nau ngam le, thuseina um inte ti natahsan, ahilouva le houin kaina um inte ti itahsan jeh uva na. Ahilouva le lang kiche le nom kisa inte, ilung nava inte, ahilouva thu kijildoh inte, vahchoi la kingai inte ti natahsan jeh uva nahung u ahi na. Hitobang banga chu mitcho elbai hon chu lang khun Pathen aume, damna aume, damna chamkim aume ti atahsan jeh uva hung uva ahi. Ahung jeh uva amahon amu ta. Ahile tunin, hicho chu tahsa thu ahi, ilhagao hi phatechan gel ute. Tunin Pakai Jesu Christa ahung lut tai ihinkho uva. Ahivanga hi, i-in in uva ahung poi. Jerusalem alutna chun houin sunga alunin, houin sunga chu damna ahi. Jingkah jong kahin seiyin, Old Testament a amahon Shekinah glory ati jin, Shekinah kiti hi Hebrew pao ahi. Pathen hiche houbuh chunga meilom ham ahilouva le meibol banga aum chu khu Shekinah kiti ahi. Shekinah chun ipi ti ham le chen ahi. Pathen loupina chun, Pathen umpina chun hiche Israel mite chu ana chenpi a, hiche temple houbuh a chu. Hijeh a chu houbuh a lut popo chu damna kit anei u ahi. Chonset ngaidamna ding hijongle, houbuh sunga chu hung lut uva ahi. Thempu chungnungpa jong kum khat na khatvei lutna, amite Israel mite dinga ngaidam athum hiche houbuh sunga chu chonset ngaidamna le Pathen toh kihetmatna aum ahi. Hijeh a chu Pakai Jesu Christa hiche houbuh alutna chu asuhtheng a, asuhtheng jouva chu damna akipan tai. Ahile tunin, Paul theology taute, Paul seidan in, hiche houbuh vang chu ahi tapoi. Houbuh chu ipi ham ti jingkah in kahin sei tai na, Corinth khatna bung 3 chang 16 chang 19 lang ve leu hen. Na tahsau chu houbuh ahi kiti ta chu. Nangho Pathen houin theng nahiuva, nasunga Pathen Lhagao achen chu nahet lou u ham ati ahile. Phatechan ga gel. Pathen lekhabun natahsau chu houbuh theng ahi ati a ahile, hiche houbuh theng a hin mi adam thei nadem ti chu kigel diu angai. Nang jong nadam nadem, chule nanungjui, minu mipa nahi a le nachate adam nadem, houbung lamkai nahi a ahile, hiche houin theng natahsa a gon chu min damna anei nadem, mi alen nahi a le, mi upa nahi a le, nanaote ham ahilou vai sanga neoten nang chungin damna amu nadem. Hiche houbuh theng sung, nang chu houbuh theng nahin, mi adam thei nadem ti chu kikhol diu ahi. Mitchol elbai hon jong damna amu uvin hin houbuh theng sunga. Ajeh chu houbuh sunga chu Pakai Jesu Christa jong um ahi. Ahile tuni hin nang houbuh theng sunga, nang tahsa Pakai Jesu Christa cheng ahi na. Achen lou ahile damna umlou ding ahi. Damna umlou chu ipi vetsah ham le nang nadam poi ti avetsah ahi. Matthew bung 11 chang 28 lang chu ve leu hen. Koi hile, tonggimte, pohgih pute kahenga hungun keiman olna kapeh diu ahi ati chu na. Olna kapeh diu, kahenga hungun ati. Hiche tonggimte, ahilou ahile, pohgih pute ti chu lhagao a aseina ahi. Lhagao a pohgih pu tonggimte kahenga hungun. Keiman olna kapeh ding ahi ati. Pathen hiche Jesu Christa loupi tah a alut ni a mitchol le elbai ho damna achan u hi itobang ham ti hi chomkhat iga sei diu kadei. Hiche sochatna, lhagao a sochatna jong ahi na, tahsa a jong damna ahi, lhagao a jong damna ahi. Ga ve leu hen tahsa a dammo teng ule, buhseh ve jongle kiboi ahi chu na. I oina jong kiboi ahi. Kei jong tu masang sese chu kadammo, kadammo jeng ahin kahung lhun a kon. Ahivang Pathen lungset in iti tah a chu lupma chamo lom lom chu aumpon. Neokhat isung anatna a jongle kidammo a, idammo tengle nop mong mong lou ahi. Atulai nat tamtah tah aumin, cancer, AIDS, HIV, achom chom Africa gam a Ebola kiti virus. Hitobang computer ho a hung lut thei a, suse jeng thei virus ho aumin. Mihem tahsa a hung lut jeng thei. Hitobang nat chom tamtah aumin ahi. Hitobang nat ho hi vei le hen iti kigel ta diu vem na. Kathi ding ahitai ti bou chu igel diu ahi. Ahile lhagao in dammo le hen kathi ding ahitai ti ibola igel doh ji lou ham na. Tobang bang chu hijeh ahi. Tahsa neocha khat ikisat kha a, itahsa anatna ahi jongle, anom a nommo ahi. Ahile lhagao a hi kum ijat dammo hi diu hita. Na, gel thei hi ahi. Hijeh chun Pakai Jesu Christan, pohgih pute, tonggimte, kahenga hung uvin ati. Ahivanga chu Jesu Christa loupi tah a Jerusalem alutna chu Pharisee, Sadducee ho lamkai khatcha chelou ahi na. Amaho chun adamsah a kigel uva. Amaho chu damsah a kigel uva. Ami loupi a kigel uva. Amaho kigel dan a chu amahon mi damna apeh ding ti dan hi ahi. Ahivanga Pakai Jesu Christa amaho chu houbuh theng sunga kona anodoh ahi. Amaho chu virus ti diu dan ahi. Na, mi suse, mi natna pe ho chu amaho chu ana hiuvin ahi. Tuni a jong, ajo a kahin sei, Paul in asei chu. Mithengte tia Corinth mite akou vanga, nangho tahsan a na um u ham, na um lou u ham kikhol un. Achuti lou uva le Jesu Christa hung ni teng le, na lhin jou lou diu ahi ana ti ahi. Tuni jong athah beh a hiche, mitcho le elbai hon, damna bulhingset amu bang uva hi, eihon jong imu hinam ti hi, ikikhol diu kati jin ahi. Pathen chu houin loupi jeh, Jerusalem houin loupi jeh chun aloupi poi. Na. Ahilou le amahon loupi tah a welcome jeh chun ama loupina chu asan be deh poi. Ama loupina chu hoilai a chamkim ham ati ahile, nang le kei chonset lungkisih puma ama heng ihin jotna, hiche lhagao damna chu imu teng leu, ama loupina chu chamkim ahin Pathen thangvah in um hen lang. Chule abanin, hichu pat, loupina chamkim khatna ahitan. Achung anina chun vekit le hen. Hitobang mama chu ahin. Amahon damna ahin kimu uve kiti chu na. Luke bung 4 chang 18 lang chu ve leu hen. Pakai Jesu Christa synagogue, synagogue kiti hi chu Israel te, Jews te, Pathen houna in alu un in, ama chun Bible chang asim chu. Pakai Lhagao chu kachungin aumin, ajeh chu ama hin hiche thupha, hinna thupha hi migenthei te lah a seiphong dinga thao einuh ahi ti chu. Ve leu hen. Pakai Jesu Christa ahung lona hi ipi ham le migenthei, lhagao a genthei eiho lah a, hiche hinna thupha seiphong dinga hung ahi. Hiche aman aseiphong a, hiche migenthei ten, lhagao a genthei ten damna, lhagao a damna ahin nei teng le ama loupina chu achamkim in ahi. Tuni in jong hiche Jerusalem a um mitcho le elbai, lhagao a mitcho le elbai tamtah aumin. Mitcho le elbai ho chu tahsa a mitcho le elbai ahiuvin ahi. Tuni a loupi tah Jerusalem a Pakai Jesu Christa alun. Ahivanga hou lamkai ho le Jerusalem a neihuhhing in tia kisensen ho chu ivetna ahile, amaho chu iti dammo ham le amaho dammona chu lhagao a dammona ahi. Amaho chu lhagao a mitcho le lhagao a chat theilou ahiuvin ahi. Imit ichot teng le itobang ham atile ase apha jong akimu poi na. Ibol bol chu ase ham ti jong kihelou, apha ham ti jong kihelou. Ole hitobang chan geiya chon jong ium uva. Hiche chonset ham, ole chonset hilou ham kahethei poi ti jong ium uva. Ium uva ahile lhagao a mitcho tobang bang ihiuve ahi. Chule achat theilou, a elbai, achat theilou ho khu ve leu hen, athi ho sanga phachom lou chu na. Imacha phachom lou ahi. Hitobang ho chu lhagao a ium lam uva ahi. Lhagao a mitcho le elbai alapna umlou ahi. Ole hitobang nat chu ihi, inei u ham? Jerusalem a mihon hitobang nat chu anei jiuvin ahi. Ahivangin amaho chu iti kigel uvam atile mi loupi in ana kigel uvin ahi. Pakai a kona damna inei teng le contentment ti chu, lunglhaina, lungchamkimna um ahi. English khat, thu kiseina khat na chun, "When you are most satisfied in God, He is most glorified," ati. Iti le doh ding ham? Pathen a ilungchamkim teng le, ahilou le bu tuitah, me tuitah ineh teng le i-oi va ahi chu na. Kivahset jeng, ilungkhu chamkim ahi chu. Kilunglhai mama ahi. An tuitah ineh teng. Hiti khu aseina ahi. Lhagao a jong Pathen, lhagao a jong hichan geiya chu na-oi va, Pathen a na-oi va teng le, nalungchamkim teng le, hiteng tah chu le Pathen loupi ahi ati. Ahile tunin ihinkho a hi Pathen loupi ahi na. Ilhagao hinkho hi gel le hen. Hiche lhagao a hi satisfied, ichamkim u hinam, iva jing jeng u hinam? Kipa, chamkim, lunggim, lungdon, imacha umlou na. Hiche ni a damna nei ho chu ga gel u te. Amit in jong kho amu ta, lam jot thei lou, lam ajot thei tau. Lhagao a jong damna anei ta, ichan geiyin kipana, chamkimna chu aum ta dem. Sum le pai jeh a vang ahipoi. Nei le gou jeh a, in mun lou mun jeh a vang achamkim uva ahipoi. Pathen in hiche chamkim theina, lungchamkim theina hi apeh u. Hiche chu hi damna lhagao a. Ahile tuni a hi lhagao a, ilhagao hinkho a hi ichamkim u hinam? Ilunggel u hi chamkim ahinam Pathen a? Na. Achuti louva ahile hiche Jerusalem a cheng mi ho bang bang ahi. Lhagao a mitcho le lhagao a damlou ihiuva ahi. Hijeh a chu tuni a jong eihon i memorize jing jeng u. John 3:16, ipi asei tai cha khu. John 3:16 ahe um am? John bung 3 chang 16 ahe um am? Pathen in vannoi angailut jeh in achapa chang khat apei na, koi hile atahsan chan. Pathen in vannoi angailut jeh in achapa chang khat apei. Pathen in Jerusalem angailut jeh in achapa loupi tah in ahin sol in ahi. Sukdoh. Chule abanin, koi hile atahsan jouse, koi hile Jerusalem a hung lut pa, loupi tah a hung lut pa jon jouse, mitcho le elbai ho chu ta. Tonsot hin kemlou anei ding ahi. Pharisee hon jong ajon pon, hou lamkai hon jong ajon pon, danthu hil hon jong, danthu sun hon jong ajon poi, ahivang. Ahivangin, ajonna chu mitcho le elbai ho chun ajon uvin, Koi hile atahsan chu tonsot in kemlou chang ding ahi, kiti bangin, koi hile hiche ajona, atahsan mitcho elbai ho chu tonsot hin kemlouna achang tauvin, Pathen loupina chang hen. Ngah vele hen tuni a hi, hiche mitcho le elbai ho a kona kijil doh ding tamtah aumin. Koiman amaho thu hi aseipoi, sermon in jong kaja khapon ahi. Ahivang ivetna le Pathen loupina hi amaho chungin acham kimei ti chu hoitah in akimu ahi. Apon u apha uva, Jerusalem miten peng long long a Hosanna, David chapa tia, Pakai mina hungpa chu nunnom hen tia asap vang chun Pathen loupina chu amaho chungin acham kim poi. Red carpet ti taute, tulai mi thupi ahung tengle red carpet kiti na. Ahungna dinga khu ta red carpet kipha ji. Mi loupi mong mong ho tia khu ki welcome jiuva. Hiche khanga chu Palm Sunday nia chu umdan chu Pakai Jesu Christa chu Jerusalem miten red carpet aphapeh u ti dan. Loupi tah in a welcome. Ahivang aloupina acham kim poi. Ahile hiche Jerusalem hou lamkai asang pen pen ho kikhopna, athem pen pen ho kikhopna, chule houin hoi pen umna jong, hiche jong chun aloupina asucham kim poi. Ahivanga, mi lah a min jong imacha asei lou, hiche mitcho elbai ho chunga chun Pathen loupina acham kim tan ahi. Hitobang bang chun tuni in jong eihon jong Pathen hi lungkisih pumin bel leu hen. I insung jong dam intin, i houbung sung jong dam intin, khosung jong dam intin, gamsung jong dam ding ahi. Tengtah chule i chung uva, insung hen lang, houbung sung hen lang, khosung hen lang, gamsung hen lang, Pathen loupina hi chamkim ding ahi. Chomkhat cha i seidoh pau Pathen phatthei eiboh peh tauvin te, kakipah chan chu tante.